Paket solder komplit. Paket solder komplit sudah komplit, tinggal pakai nih. Satu paket sudah beserta tasnya, jadi bawanya mudah nih. Mau nyolder dulu nih, sudah punya paket solder yang sangat komplit, jadi nyolder tinggal der. Belinya di keranjang YouTube, klik keranjang YouTube sekarang. Satu paket solder kamu bisa beli beserta multimeternya. Soldernya sudah komplit. Mau nyoba nyolder, beli dulu ini yang satu paket komplit. Beli sekarang di keranjang YouTube di bawah ini.